sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asó. Miya onorar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 1 tarík, 3 mac, 2026, aijjar hóbor óilde ziín Israil, Amerika ar Iranor dormiyani mari goto hailla lótiyóre larái soledde, iínor update loiyóre házir ówa giyé. Foila sátot mari ziín Amerika de Israil asé, itará miliyóre uggúa joint attack Iranor uore goto hailla lótiyóre goijjé. Ar Donald Trump or torfóttun dorhás goijjé de video message loi, Iranor public ziín asó tuáñra, itará tuáñrar kismotoré ehón control goró, ziín niki Iranor leadership asé, iínoré añára hótom gorí félaiyum. Ar 1997 lótiyóre tuáñra duk fodde, iínor mare añára aijja full stop diyum. Iranor ziín niki media ókkol asé, itarar report mutabek Amerika de Israile hámla goijjé de iínor mare 201 zon foijjonto manúic mori giyé goi, 700-or uore foijjonto zohóm óiye buli hoiyóre report mutabek zana giyé. Ar híinor juabdari mari Iranor torfóttun becabeci missile ar drone ókkol Amerikar ziín niki dhákor dec ókkolor mare asé de base ókkol asé, iínor mare hámla goijjé ar lagatar raitbór hámla ókkol gorát asé de yíanoré dahá za. Ehá ziín foila strike or mare hás goríyoré, zibá niki Iranor leader, supreme leader zibá niki Ayatollah Ali Khamenei asé, ibár góror dháke ar góror mare hámla ókkol goijjé, ar dhákor zaga ókkolor mare becabeci dúa oin zoledde dahá zar, ar dectiyar mare becabeci zagat endilla hámla ókkol goijjé. Ar ekkada maiyafuaindór iskulotó bom foijjé de héçe 108 zon foijjonto student ókkol mori giyé goi buli hoiyóre hoiyé. Ehá Iranor foreign minister zibá Abbas Araghchi asé, ibár torfóttun hoódde zibá Iranor leader Khamenei de Masoud Pezeshkian zibá niki asé, itará dunúzon ziyata asé, ar operation ore itará lead gorér, ar ziín niki Iranor uore hámla goijjé, iín kanunor baáre, ar iínoré añára no mani, juab diyóre zaiyum, eén hoiyóre hoiyé. Donald Trump e hoódde, tuáñra hás goríyoré operation cúru ói giyé goi, Iranor ziín niki hókumot asé, iínor dhoóñr dhoóñr leader asé de itaráre añára hótom gorí félaiyum, tuáñra decóre kobza gorí félo, añárár ham fúra dóite gile tuáñrár ham niyolibó, noiya generation ziín asé itará azadir sáte Iranor mare niyác loi faribá, eén hoiyóre yó Donald Trump or torfóttun hoódde dahá zar. Ehá ziín Israilor de Amerikar torfóttun hámla gorónor baade Iranor torfóttun becabeci zaga ókkolor mare ekku fúañti hámla goijjé de dahá giyé. Foila sátot mare Dubair mare hámla goijjé, ziyánor Dubair Abu Dhabi de, ziyán niki razdán asé, becabeci zaga ókkolor mare becabeci missile ókkol maijjé ar drone ókkol loiyóre hámla goijjé. Ehá hámla goijjé de héçe kessú kessú zaga ókkolor mare oin dóri fúçedde endilla yó dahá giyé. Kintu Dubair defence minister or torfóttun elan gorédde 132 missile uottú taiyóre fúçai diya giyé, yáni intercept goijjé, baade 195 án foijjonto drone ore Iranor torfóttun maijjé de iínoré nestó nabud gorá giyé, eén hoiyóre yó hoiyé. Baade endilla Iranor ziín missile ókkol asé, iínor zoriya Dubair kessú hotel, ziyán niki Dubai Palm Island asé, yíanor ekkada hotelor mare becabeci oin dóijje de endilla yó dahá giyé. Ar beca beci zaga ókkolor mazé fuiccé de endilla dahá giyé buli hoiyóre media ókkolor mazé hoór ar video ókkol share goijjé de dahá giyé. Ar Dubair ziín niki hókumotor zimmadar ókkol asé, hítara golot information ókkol no félaibolla, ar féladde óite gile inor fine diya zaibo, en hoiyóre elan goijjé. Ehá, ódode Amerikar base ókkol asé de Bahrain ziyán niki asé, Bahrainor mazé ziín navy-r headquarter, Bahrainor mazé Amerikar, toi ziín niki Bahrainor hás goríyore Amerikar navy-r 5 lombor fleet-or headquarter asé de iínor mazé hámla goijjé, ziínor endilla Bahrainor rajdán Manama hoó de yiánor ekkán dhoóñr building-or mazé missile uggúa foijjé. Ar hókumotor torfóttun hoó de iín añárar decór mazé hámla goijjé de yiánore añárattú honó ottór mazé mana no zaibo, safety security lla buliyóre yiánor endilla juab diya zaibo, en hoiyóre elan goijjé. Ar beca beci video ókkol, foto ókkol endilla dahá giyé de Iranor ziín niki Shahid drone asé, iíne endilla dhoóñr dhoóñr building ókkol ziín niki Iranor headquarter asé de héttu tái maijjé de, Amerikar navy-r headquarter-or mazé dháke ze dún dhoóñr dhoóñr building ókkol asé, iín fúriyóre endilla meçir mazé millé de endilla yó dahá giyé. Ehá, ziín niki interior ministry asé, ítara hoó de beca beci Manamar mazé building ókkol, residential building ókkol drone loi ar missile loiyóre bazonor zoriya fuitte de endilla dahá giyé, ar nuksan baade ziín niki óiye iín fore elan gorá zaibo en hoiyóre hoiyé. Baade ziyán niki Kuwait asé, Kuwaitor mazé yó Amerikar beca beci fous ókkol asé. E fous iínoré hámla goríbolla Iranor torfóttun ballistic missile loiyóre endilla beca beci hámla goijjé. Ziyán niki Kuwaitor Ali Al Salem air base asé, yiánor mazé hámla gorónor zoriya beca beci nuksani ókkol óiye, ar kessú endilla air defense system loiyóre fúçai di felaiyé buli hoiyóre hoiyé. Ar endilla Kuwaitor ziín niki hókumotor zimmadar ókkol asé, itarar torfóttun elan gorédde, Kuwaitor endilla international airport ziyán niki asé, yiánor mazé drone loiyóre hámla goijjé, ar kessú endilla employee ókkol, yáni ham gorédde manúic zohóm óiye, ar kessú cisbis ókkol, building ókkol nuksani óiye buli hoiyóre yó hoiyé. Ar Kuwaitor torfóttun endilla juab darir mazé toiyar asé, juab di zaibo Iranore, en hoiyóre elan goijjé. Ehá ziyán niki Qatar asé, yiánor mazé Middle East-or mazé dhoóñr endilla Amerikar base óilde Al Udaida ziyán niki asé yián, yiánor mazé endilla lagatar hámla ókkol gorát asé, yáni ki yá sair hissá hísabe hámla ókkol goijjé. Ar héçe hámla goijjé de héttun beca beci missile ókkol ottú taiyóre fúçai diyé. Ar ziín niki security plan asé, itarar torfóttun hár uggúa missile héçe foóñsibar agottú ottú taiyóre fúçai diyé, en hoiyóre Qataror torfóttun elan goijjé de dahá zar. Ar Qataror héndilla hókumotor zimmadar ókkolor elan mutabek 60 foijjonto missile Qataror uore hámla goijjé. Ar héndilla 114 wan foijjonto zaga ókkolor mazé héndilla drone loiyóre hámla goijjé de faa giyé, en hoiyóre Qataror torfóttun elan goijjé. Ar zibá niki Qataror bidecor torfóttun hotá hoibar ejazot asé de, zibá niki asé, zibar nam Ibrahim Sultan Al Hashmi, ibar torfóttun hoódde Iranor torfóttun lagatar Qataror uore hámla gorédde iín héndilla na juab diyóre táki no faribó, hámoká juab di zaiyum. Dhákor decór zibá niki ador hásilot baade eggúa kanun asé, ibáre Irane báñgi. Ehá héçe hoekzon moijjé no more, iínor babote aijjó detail no niyala. Baade ódde Iranor torfóttun Saudi Arobor mazé yó Amerikar fous ókkol asé de, Jiddar mazé asé, Riyadot asé, ziyán niki Riyadot asé, iínor mazé hámla ókkol goijjé, ar goillé yó no fore, endilla ottú taiyóre Saudi Arobor torfóttun fúçai di felaiyé, endilla hoi elan goijjé de dahá giyé. Baade ziyán niki Irak asé, Irakor mazé yó Irane hámla goijjé, Irakor ziín niki Amerikar Erbil airport ziyán niki Kurdish regionor mazé asé de, iínor uore duibar foijjonto hámla goijjé goto hailla, aijja raitte yó hámla ókkol goijjé, ar ziín niki Amerikar air defense system asé híine uottú táiyoré misail híinoré fúçai diyé endilla hoiyóre elan goijjé. Ar Amerikar torfóttun endilla becá becí fous ókkol ziyán niki Kurdish asé Irakor, yíanor mazé ISIL ore hámla goríbolla, ítaralloi larái goríbolla buli hoi Irakor hókumot loi hagos fottor goríyore aijjó foijjonto asé dé zaga híinor mazé endilla Irane zaiyóre hámla goijjé. Baade ziín niki Kateb Hizbullah, ziín niki Irakor ó zañtiyar dóijje dé party ókkol asé, ziíne Iran loiyóre alliance asé, ítarar headquarter ot mariyó Amerikaye ar ziín Israel asé, ítarar torfóttun hámla goijjé, ar duizon foijjonto moijjé eén hoiyóre elan goijjé dé dahá zar. Baade héndilla aró becá becí Irakor zaga ziyán niki Jarf al Nasr buli hoiyóre asé, híyanot dá Irakor military base ókkol ziín, tarár paramilitary ókkol group ziín asé, ítarar base ókkol asé dé, iínot mariyó héndilla Israelot dá Amerikaye hámla goijjé hoódde yíanoreyó zana giyé. Ar Katib Hizbullar torfóttun elan gorédde Amerikar zedún niki base ókkol Irakor mazé asé, iínoré hámla gorá cúru gorí felaiyum, eén hoiyóre elan gorédde yíanoreyó héndilla hóbor mutabek zana giyé. Ar Qatar, Kuwait, Bahrain baade Dubair mazé ziín niki hámla ókkol goijjé, iínor zoriya ziín uoror air space asé, filing saf goríyore aza bon gorí felaiyé. Baade ziín niki doriyar jaáñs ókkol asé, Gulf region ot dá baade zedún niki doriya Arob decor asé, iínor rasta yó bon gorí felaiyé. Ar ziín niki tel ókkol códorir rasta ókkol asé, iínoreyó tíya gorí felaiyé. E hadiya niki Siriya asé, Siriya mazé asé dé Amerikar base, ziín niki asé fous ókkol, iínororeyó Irane hámla goijjé. Aró héndilla Iranor torfóttun Israelot mariyó becá becí zaga ókkolot mazé hámla goijjé, ziyán niki Golan Heights asé, yíanot maré, baade becá becí airport ókkol, baade ziín niki Israelor átiyar zoma goré dé héndilla cis ókkol, baade héndilla aró dhoóñr dhoóñr Iranor uore hótora aibó dé héndilla cis bisor uore hámla ókkol goijjé buli hoiyóre hoiyé. Ar Iranor ziín niki IRGC asé, ítarar torfóttun ekkán elan goijjé dé, tará héndilla 4 lomboror tobkar mazé hámla ókkol goijjé. Ar Amerikar dá Israelor ziín niki zaga ókkol, cis bis ókkol asé, iínor uore ar lagatar gorí zaibó. Ar Israelor navy base ziyán niki Haifa buli hoiyóre jaáñs gáñth asé Israelor, yíanot mariyó hámla goijjé. Ar héndilla Haifar zedún niki larái goríbar gáñthi ókkol asé, baade Rahamot David Air Base ziyán niki asé, ziínor Israelor torfóttun hámla goré dé air jet ókkol asé dé, iínor uore hámla goijjé. Ar héndilla ziyán niki Hakiriyat area buli hoiyóre Israelor military war minister asé dé, iínor héndilla base ókkol becá becí zaga héndilla hámla goijjé. Baitul Hashmash ziyán niki asé Israelor, yíanoto goijjé. Ar military industry ziín niki asé, baade Shadud hoó dé zaga yíanot maré héndilla hámla ókkol becá becí zaga ókkolot maré goijjé. Ar héndilla kamiyab óiye buli hoiyóre hoiyé. Ar Irane becá becí misail ókkol Israelor uore hámla goijjé, ziínor zoriya Israele bicí nuksanir mazé asé, kintu Israelor hoití héndilla 11 zon foijjonto zohóm óiye dé, ar ekzonó no more eén hoiyóre hoileyó, héndilla Israelor torfóttun moilleyó honó hotá hoó dé héndilla nái. Ar Israele cúde bana 200 foijjonto jet filing Iranoré hámla goríbolla estemal goijjé. Ar Amerikaye, ar Amerikar torfóttun hodún filing loiyóre, jaáñsottú hoddúr loiyóre hámla goijjé, híin fura detail no de, Israelor gín diyé. Yíanolla buliyóre, ziín niki Israeli military ókkol asé, ítarar torfóttun héndilla boóut dhilla goríyóre nathok ókkol gorér. Ar Israelor military torfóttun héndilla hámla goijjé dé héçe Iranor dhoóñr dhoóñr lidar ókkol moijjé buli hoi Israelor military torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé, Ifi Dafrin zibá niki asé, ítar torfóttun hoódde, héndilla becá becí Iranor usol tokkar zimmadar ókkol añára hótom gorí félaiyé. Héçe military dhoóñr usol tokkar zimmadar defence minister asé, ibáyó, baade Ayatollah Khamenei zibá asé, ibáyó, baade ziín niki Ayatollah Khameneir advisor Ayatullah Khameneir zamai baade fua héndilla mori giyé goi en hoiyóre, ziín niki Israilor military ókkol asé, itarar torfóttun hoór, hás goríyore ICRG r zibá niki commander asé, zibá Muhammad Pakpour asé, ibáyó baade Amir Nasir Zade zibá niki defence minister asé Iranor, ibáyó hótom ói giyé goi. Aró beca beci zaga ókkolor mazé Iranor hámla goijjé, beca diya Iranor torfóttun missile launch goríbo de zaga ín, militaryr gór ókkol, militaryr héndilla gudam ókkol, ar héndilla beca beci bútorgua zaga ókkol asé de, ínor mazé hámla gora giyé en hoiyóre yó hoódde dahá zar. E há lorai ibár babote Donald Trump or torfóttun media ókkolore boyan dedde, lorai ibá yáto 2-3 din tákibo, yáto beci deri foijjonto lorai ibá solibo en hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ar zetodin niki endilla tará lorai gore, añára gorat tákiyum. Ar Iranor mazé hámla goijjé de héçe nuclear programor zaga ókkol, missile programor zaga ókkol, ziínore añára sáf goríyore hoi minótor bútore borbad de félaiyé. Ar hítara híinore banaiyore arekbar banaití bout bosór lagi zaibói goi. Ítara bout bosór goríyore banaidde óite gilé yó añára ódode banaiyé óile mottor arekbar hámla goríyum boi, en hoi Donald Trump or torfóttun hoór. Ar híte hoódde, híte nize baze fáisala goijjé de Iranor uore hámla ókkol goríbolla, ar ziín niki Congress asé, itaráre yó malumat diya giyé, añára hámla goijjé de diyán ek lombor moksód, ziín niki Iran loiyóre añára tibilor mazé boithók óiye de héçe foóila baror mazé tará mabola hál goríbolla mainníl, kintu fisóttu fissá giyé goi de yíanolla buliyóre añárattún dil ibá no de yíanolla taráre sóbok cíka foijjé de en hoiyóre yó Donald Trump or torfóttun hoiyé de yíanoré yó zana giyé. Aró hítar torfóttun hoódde, aññí héndilla beca beci bosór foijjonto dekídde Iranor mazé uitaré mari féler, itaré mari féler, duniyai thíyar mazé uitaré áñtiyar der, itaré giya gorér, hítara duniyar mazé fósad foida goríbolla kucíc gorédde yíanolla buliyóre añárattún step ibá luwa giyé de en hoiyóre Donald Trump or torfóttun media ókkolore hoiyé de yíanoré yó zana giyé. Ehá mabola iínoré tíya goráibolla, lorai tíya goráibolla buliyóre ziín niki Fransor foreign minister asé, ibár torfóttun UN Security Council ore emergency uggúa boithók boibólla buliyóre dorhás gorónor zoriya yá emergency boithók uggúa solér. Emergency boithók ibár mazé zibá UN Secretary General Antonio Guterres asé, ibár torfóttun foóila sátot hotá hoiyé de héçe, aññí Iranor hámlar zoriya, Iranor mazé hámla goijjé de héçe beca beci zaga ókkolot beca beci lidar ókkol moijjé de endilla hóbor mutabek zana giyé, fura confirm gorá no za, kintu mabola yíanor zoriya dhákor dec ókkol asé de iínor mazé de fósad farai zaibói goi, duniyar cánti no tákibo, ar duniyar códori fori zaibói de yíanolla buliyóre lorai dhoóñr no óitiyóre tibilor mazé mabola yíanoré hál gorónnan zoruri buli hoiyóre UN Secretary General Antonio Guterres or torfóttun hoiyé de yíanoré yó zana giyé. Ehá baade zibá niki Amerikar ambassador UN or mazé asé de Mike Waltz hoóde itar torfóttun ó hotá hoiyé de héçe Iranor ziín niki hókumot asé, itará zani fúniyóre duniyaré héndilla borbadi rastar mazé, lorai zagar mazé loi zaibólla kucíc gorédde. Yíanolla hítara aró Amerikar fous ókkol, Amerikar citizen ókkol beca beci mari félaiyé, ar dháke asé de ziín niki Amerikar dustó dec ókkol asé, iínor uore yó dómki ókkol der, ar international shipping company ókkol asé de iínolla yó rasta bon goríbolla kucíc gorér, ziínottún duniyaiye fet faler. Ehá, ziín niki ítara hóraf ham gorédde endilla hóraf party group ókkolore ítara átiyar ókkol diyóre support gorér, ziínor zoriya Arob dec ókkolor mazé kotole am ókkol, lowor doriya ókkol boni zargói de beci deri foijjonto ói giyé goi. Yíanolla Iranor torfóttun ódode lagatar ballistic missile ziín asé, iínor capability re baráibolla sar, ar missile ókkol bec banar, ar héndilla nuclear ambition ziín asé, iínoré yó barár, nuclear banaibólla kucíc gorér, iínoré tíya goráibolla no sar, ar diplomatic opportunity ókkol beca beci taráre dilam, kintu tará iínoré hárai félaiyé, no mane. Ar ehón lagatar tarár torfóttun hótora ókkol baredde yíanolla buliyóre añárar torfóttun juab diya óiye. Ar Iranor torfóttun endilla honó tommare nuclear weapon loi no faribó, banai no faribó, ar iín siyasi hálot loi no, bos, yián ekkán duniyar security lla buliyóre ar mamela iínore hótom goríbolla buliyóre Amerikar torfóttun kanuni torika loiyóre action loiyé dé, eén hoiyóre Amerikar ambassador Mike Waltz hóde itar torfóttun hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ehá, ziín niki Iran asé, Iranor torfóttun hotábattára hoiyé dé héçe, eçé duniyaiye Amerikaye zaiyóre hámla goijjé dé, Irane zaiyóre hámla goijjé dé no, yíanolla buliyóre Irane mozbutir sáte juab dibolla kanun mutabek hók asé, eén hoiyóre hoór. Ar ziín niki nuclear program hoór iín añára public or safety security lla buliyóre banai dé, duniyar or onókkada hótora no aiyér. Ar endilla ziín niki tará saf diyóre monca mutabek eddíkka goríyóre mamelare goríbolla saá dé yían insáfor hotá noó buli hoi Iranor torfóttun juab diyé dé yíanor yó zana giyé. Añárar hóbor gín saiyó dé yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó dé gile añárar YouTube channel subscribe goró ar báir hañsé foóñsaite mone hoó dé gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.